Хайырлы кишләр, исәнмесез? Бераз гына көтеп торабыз да бөтенегез җыелышканны. Шуннан башлыйбыз. Концертыбыз башланырга бер ничә минут калды дип. Бер ничә генә минут көтеп торабыз да концертыбызны башлыйбыз. Интернет кабул. Кемнең тота телефоны? Бар, хәзер чыктымы туры эфир синең телефоны? Чыктымы синекендә? Тот. Чыкса әйтер. Хәерле кичләр, исәнләрсез. Сенәрсез дип башлыйм әле. Сез оқушылар җибәрсәгез дә, юкка гына утырмыйлар без монда. Видеолашлар кебек сөйләшеп, бүген минем группа поддержки, команда ОХ бар. Кайбер өлешендә концертның барышында тырып басып җырларга да мөмкиннәр, биергә дә мөмкиннәр, шагылаш бик аптырамассыз. Концертыбызны нигә нәк тә менә учаклы концерт дип атадык, чөнки менә хәзер язга чыккан булып, учак ягы бергәләшеп җылыны, балалар белән, байларды белән, якын кадәр булган кешеләр белән бергәләшеп, учак тирәсендә җыелышып булса да, ял итегез дигән теләккә башлыйбыз. Әйдәгез, бүген озак күп сөйләшеп тормабыз. Яраткан ишетәсегез килгән җырларыгыз булса, бергәләшеп аны безгә юллый аласыз. Менә шунда Инстаграмның туры эфирында комментарийларда юллагыз, калдырыгыз. Кайсы җырымны минем башкаруымда ишетергә теләр идегез. Әлбәттә, бу туры эфирда без аларны башкарабыз. Бик күп сөйләргә тырышмамыйм, күбрәк җырларга тырышабыз. Әйдәгез, беренче җырдан башлап җибәрәбез. Мин бүген менә шул диджей ролендә булмарам. Ходай, бәхет бирсен, Нибора деген жылы. Біргәләшіп шығыңыз ба? Дай бәхет, бирсен ни бар, Ходай бәхет.
Сергей, конечно, был бик кешле. Сыралар булса, онда экранның теге алдында да отырышып тәрәм. Сәхнәдә 20 ел үзен бәле килгән сәхнә бүген. Шулай булгач, сыралар булса, әйтсез ярама. Тавыш буенча аңлап җиткермәдем дисең мен. Кинде тавыш буенча ничек дә әйтәм дә, язык зарезен карашын. Музыка экранрәк түлме, минем тавыш кына да тырпай турмыйм. Зиянда да без язучылар бар. Мен җирне ишетеп әйтәм дип. Петрусе, привет. Ага, привет. Хайрлы кичләр исәнмисез? Мин сезне кызганычка каршы комментарийлар арасында күреп бетермим. Тик шулай да тагын бер ни җырларга кушалар. Сез нинди җырларны әйтәсез? Менә укучылар бардыр бәлкем. Рәхмәт сезгә, укучылар өчен дә хәзер. Әйтәсез, ул атап атам икән. Башымнан ук исәнмисез? Хайрлы кичләр исәнмисез? Бик шәп эшләр дигән. Тамшылар җырын җырлагыз. Менә хәзер шул тамшыларга күчи гәләйдегез алайса. Одан ук әйтеп куясым килә, бердә юкка гына түгел, ушаклы концерт дип атадык, ушаклы дип шуңа күрә тагын бер тапкыр күрсәтеп үтик әле. Гомумән мин үзем ушакларга гашыйк, чөнки эш эшләгән кеше белән ушакларның янганын гына бер туктаусыз, бер үзлексез, озын-узак иттереп карап сыйфатлы тора була белә. Бу фикер белән тулайым килешәм, шулай булгач, бүгенге кичләрне дә кайгы хәсрәтләргә бирешмичә, матур иттереп шулай дусларыбыз кадерле булган якын кешеләребез белән яшәсәчә җылынып үткәрик дигән теләкләр була. Һәм әйдә гүзәлем, менә мин кирәкле эштергә күкәтерәп карашымны. Аха. Әйдәгез. Рәсми нәрсә. Үзегез ишетергә теләгән җырларыгызның исемнәрен языгыз. Бәлкем күреп тә бетермәскә мөмкин. Шулай булгач, үзегез соңыннан әйтеп чыгасыз. Yeah, she had a little more.
бізді шоқыра біз мінді ол біздің қарғысы оқта тұр үйірден қоғарса елесіна бісі. Біздің ұшақыны бір разы барлап жіберісің әлемді. Қар бір күшінің өзі үші біздің қымдады үсінен келді. Қарғанды үсіне шықсам бүтін бешісі де жүрі. Баттан со күшәпсіздің дегенде малық дегенде бит шундыйлар әйе мотор жүрісті бік олға кетіп бік әйте ол ең бүтті ең немерін әмелкем үтке қатлы үріп бәті шайтар нық мотор рәхмет біз Балташ районы келе олында шынды еманда қорты келеп шыққан кейдін концертсіздің қолық концертсіздің болмады әйе келесі еларда келесі концертсіздің көршілерге носып рахмет дегенде. Так, едегізен не қойсы жүрді жүрді деген сұрауы тоңып отырып көр бересің келесізге. Сонынан девам етеміз, ярар ма? Көріп бітірмеске мүмкін. Қойын турында іскі жырығызның есімін қатырлаймын. Так, қойындарға неге ұйып ұйыздың деп ортала? Бір тоғышланасыз. Міне әлігі жүр. Сұраған сіз екен. Үзіліп кеттім әлі? Сұраған сіз екен. Ескі жырларында ұйымарды бірге ашып жұрлап алып келдеріз, дейме? Сөздерін бір қатырлап тұрмын деп ортай қатыра алмайым. Әбәсінің көзі сұғыр дейлі, күсілеріңе шуынды яшандым. Мені біттінің бірден бірін түлге, мүңінен бірін бар болғаныма. Айырларына неге ұйып яздың, ерегіңе ұйып қоймағаш. Құшағыда бек насадың мені, күнгенің де ұрын қапымағаш. Айырларына неге ұйып яздың, ерегіңе ұйып қоймағаш. Құшағыда бек Әлеміне ашып ялғыштың, үзәлі мәсілік жанға ярасалып, ғашық болып неге сабыштың. Айынларға неге ұйып яздың, ерегіңе ұйып қоймаға. Құшағында неге насладың мен, елеңде ұрын тапымаға. Әрінмәді сенің жаның қалып, менім сені сек сүйіден. Айынларға неге ұйып ұйасың, ерегіңе ұйып ұймағаш. Құшағыңда нек насладың мені, күнгеніңде ұрын қапымағаш. Айынларға неге ұйып ұйасың, Құшағымдан ек насладың мені, Құшағымдан ек насладың мені,
жиде 8-9-10 шар кишигине болса да жиып болса да рахатландырып бир концерттер өткөрөсүз деген тилектерде уйларда жүргөн убакытта Йори эл менен шушу Instagram Йори эл социалдык шилкерлер жеши хазырды сакинде сиздин менен оролашып сиздин мотор менен биргеликте өткөрүп бирок сүйтүп алга таба Қауыштыр мәхәббәт жырын сұрағандар еді. Ретро иде ұнытылған ретро түгіл, ұнытылғандырақ жырларымның бірісі Эфелі-Дәлі оны да жоңартып қолық. Қауыштыр мәхәббәт кейіп атала, дәркімінген қауыштыр бардыр әлігі жырына. Юқағыны бошқарым, шеке. Өзімнің шәқсән қатар эстразына әліккен ең бірінші ең төгі жырларының өзісі Безінде үшін бұрынсына сұмырақ тәрдім етерді әліге нәші шейдеп зәліп Матур юлдызлы күннерді Үшінді матур ұшақ әлі үші жерді еңбарды қолдырды Ben karşımda
алсақ, мұны біраздан елігі сақтыңызды, бәлкен бір өзі көре басып қалсам да алып қаламасыз. Аллау жа, менің телефонда, менің қолда қазір телефон не өмінде, емесе? Бе, е. Кірмәді ме? Йоқ. Кірмәді ме? Яр, әзір әртті кетілер. Тағын іші түрге тілеген жерлер құрында елмішілер ек ма? Матур жер. Яшлі сеген ярым. Ну, яратам. Яшлі сеген ярым. Ну, яратам. Ну, егіз олай болғаш, аннан сол бөтен әхесіленіп, қолғанып, қолғаттан кетшектер білмейм. Сізінде сол болғаш жалғынан енді біраз қызыл орақ жырлаға көшербіз. Әхазірге, егіз олайсам, яшлі сеген ярымын жырлап алабыз. Жырлап алабыз ма? Көп өтті әлі біздің уақыт бойынша? 9-ші ярты. Ярты, еме? Тағы бір 10 минуттан Унинтан дейімін бізнен енді ошауға әзірләні болды. Де, ейдегіз. Ешкі таңларына бір келешіп қойдып келіп. Ешкі қатерелерін доңғартып қолып, қағын айтып. Нәк бұна жүшін бейт. Ауыл кешілерінде, ауылдың шылы матыл кешілерінде, ауылашылар тұрған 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 Олдан тамады. Негіз бір келешіміз қалды. Құрамыш мұрағыл сізден. Резван Хаким.
кайбер фикерләрне язучыларыгызга әйтеп үтәсең, булмаса әле олатаба дәвам итәсез. Мин үземнең башкарас килгән җырларымны җырлап. Тавыш нишегрәк икән анда? Музыка экранда. Жирный.
сегодня, конечно, очень бурные аплодисменты должны были быть. Только. Блесли, альбизин бит, бугынги киште, наши туры эфирны қараушы тамашашыларыбызға сюрпризіміз бар, ай бит олым? Эйе, Султан білен біз әзірледік, бір гене күпетін, бошта білеке гене тарихым себеп, деме? Конкурсларда бит көп қатнаштым, деме сейдім мен өзімді білеке уақытымда. Ин исте қалған конкурс ол менім Асалат Фатхатинов өткерден Йылдыз хан Йылдышы бар конкурсы Қазанда Мұсажел опера хан балет театрында өткенді уақытта мен 5-ші сыныпта оқыған уақытым. Менде жер жылысың деген іште негедір түрттіліп те тұрмыша ұйына гармон жырын жырын деп жоғып берген едім, деймі? Шоқты йыллар өтті, Султан біздің садиуында Сұлтанды бүтінлей жерға мұнға ғоршық етіп, көрмелер енді оңламаған едімді. Шынасын күнерден бір күніне оқтышысы келіп, тұқтағыз әлі Сұлтанның бүтіндер жерға сәлеті бар, әйдегіз түтігі әріпке беріп қарағыз әлі. Сонынан өзіңіз байқап ешетіп, нәнді де ұлса сәлетін ошып жіберісі дегенді. Уйна гармон уйна, әздерпілер уйна, әріттәлі күңіл бұзларын. Сеймәгендер сейсін, ялқынларда кейсін, шатылықларға, шатылықларға күмсін дүнияна. Сеймәгендер сейсін, ялқынларда кейсін, шатылықларға, шатылықларға күмсін дүнияны. Тағы бір тапқыр. Шатылықларға, шатылықларға күмсін дүнияны. Гайнолин Султан бұлдызды партнер. Молодец. Нәшісіндей сюрпризларға да бой болды бітәлі бұл біздің әліге кеште. Тағын бір-екі жағынығын ашырлыңыз да, енді сіздің бұлән сау бол ашады, шын кенде біздің мұнда көпаты да жүрі, енді сіздің де дәне екуларға ятасылығыз, шымасылығыз бардыр, шылай болғаш. Қойсы жырларды, мұна қазір бесі уақытта, соңғы бір екі комментарийін ұқына оқи бізді, зиле қорапқына ол зин қарыш. Нашушы жерні жерластағыз дейді, шушы жерні. Еші сеген ярын жерладық. Қазір олай болғаш, әдегіз бұлай ішілебіз. Мен бәхітті деген жерні жерлім, әсіз тоғын нашушы мен бәхітті жері барышында. Қойсы жерні ішіттірге тілер едіз, күмілегізде қолды. Шушы туры еферді қойсы жерні жерлерді, тоғын бір жерні ғана қолды өтеріз, дейді ма? Мен бәхітті дегенін әлге жер Итек бөгереші. Қарақты да яратып, әйте тұрған сіздерімнің бір күсі. Ит осымен бәхіт екенімізді тұйып ешік. Әлі тұрмыштан бұлған қадырны юғал мен? Йоқ, кішілерімізді ярмады. Қарақты да ең өшемдің. Yeah.
барынша досларыма шатлығын тараттым. Яңа жырыңны сұрайлар, яңа жырыңны, стористағы, яңа жыр, жаңа жыр, әйе, стористағдай. Ол жырыңны қызғанышқа қоршы мені керек, шынки әліге флешка, тіпе флешка қозанда қалды, жаңа ол жырыңны ерақтағы сүйу қақында бара тұрған бір сөз. Білген әлі тілсе, айтыңыз площадқысына да ол шыға шақ, біразына сауыр етегіз, әдегіз бұлай ішлеріз. Бәлкім, әлігі жерінің шушылай видео өзмасын, үйде отырған келішкіне болса дағын жерла, прәхатләндіріп, шушы инстаграм шектеріне әлермін деген уақыт әмді беремін, ораймын? Шушы күндерді күтігіз сауыр әкеліз. Жүнде акапелліна ғана болса да деп әйтесін түрі. Кеттік олға таба. Бүтен жерінің ісімлері ек мәзелі олға ұлша? Ярар, олай болғаш, өзі біздің, менің өзімнің... Біз сені яратамыз. Алсу білен жырлаған жер бейт мотор. Олиня білен бір. Ақырысы алсу енді. Аха, ұзан әйтелерім. Едегіз бұлай ешлік, олай болғаш, енді қайран шоқтығына сіздің олдығыза бүгін жырларға тұры келді. Бұл енді де бүтінлей, менің үшін мақыдар болмағанырақ концерті ұлттығы нешікті бейті. Мейдан шықты бүрдесін келі. Сабантыларда әлбәтті біз шығыш, сабантыларында біз әлбәтті шығыш жасарға ұйыратабыз. Тиганда өзінің аппаратурсы да бар, микрофонлары да недір, башқа түрлеттіріп, үшлейбіз енді біз өкіндіз де, кешін де бұлар. Тек мен өз үшіндей, купаты пішіргенде, ұшақ янында рәхәтләніп, жаланып, олар білән. Үшіндей, туры эфирді әлім болғаным юг өйді менің. Бұл менің ішіндегін бірінші имтихан, шағылғаш бұл имтиханы сіздің ұлы біргенікті яқшы еттіріп, бошқарып шыққан біздір деген ұйда қалан. Тілеклеріңіз болса, комментарийларыңыз болса, әлі бұл туры эфирді мен инстаграм бетінде сохранять етіп қалдырымын. Сізде мені директіға язаласыз. Өз фикірлеріңізді ярыма. Қар уақытта да фикірлер оңай ғана бола деген сіз түгіл, шығарғаш тәңкеті фикірлерге де, ғадәті фикірлерге де құлақ салуға тұршамен, шығарғаш рәхім етіп келуағыз ерімі. Енді әліге кеште сіздің білен саудылашып үшін, мені әліге жерді сойнады, соқлық ше мәхәбәтіні дейіп отала әліге жер. Бір де қалма түгіл, шынки Наи Сулейманов кейіне сіздің авторларын қызғанышқа қоршы қатырлаймын. Тек мен әлігі жерінің бірінші тұңылды ол бік ұраттым. Хамінде юқағына сөйлемадым әлігі жерінің. Бәқәбәтлеріңізді топқа сүйкенінде юғалмыша сонына бір-бірімізді ерек тегішіне қадыр оңлап сонлашып қадырлеп өшеген осында.
сөздерді барысында. Енді ұялғышмасам 45 минут біздің әйбет. 45 минут тұшыра өшілі жеңілгені, тезгені өтіп кетті. Қабат сіздің ұшырашыларын осып болсын. Енді залларда тірілей деп әйтем әлі. Тірілей ұшырашыларын осып болсын. Енді ойырылмағыз, жырмылына қар оқтады ғошық болып қолыңыз деген тілекте қолын. Енді бәлекке ген Олғанлар біле славистой киларда тоқтырып, тәбі болды біздің қайын өлінің Султан Мұнсы болды біздің Айгіл Хаммарды. Енді қобаттан ұшырашқанға қадер сіздің білен сол болашабыз. Пока-пока! Пока! Что вышло? Длинное, да?